Chimborazo tayta Tungurahua mamapash. Chay Kañari pachapika Chimborazo urkuka chunkari sumak taytami karka. Tungurahua urkuka sumak kuyaylla mamami karka. Paykunata yallita munanakurka. Shuk punlla Cotopaxi urku chayamurka, Tungurahua mamata apankapak munarka. Chimborazo taytaka rumiwan, ninawanpash makanakurka. Chimborazo taytami yallirka, chaymantami kunan pachapika Tungurahua mamaka nina yanata llukchishin. Taytata mamashpa Chimborazo taytaka ritita churakun mamata llantuwankapak. En el tiempo antiguo, el volcán Chimborazo era un gran y hermoso padre. El volcán Tungurahua era una madre bella y encantadora. Ellos se amaban profundamente. Un día, el volcán Cotopaxi llegó y quiso llevarse a la madre Tungurahua. El padre Chimborazo luchó con piedras y fuego. El padre Chimborazo venció. Por eso, en la actualidad, la madre Tungurahua arroja humo negro extrañando al padre. El padre Chimborazo se viste de nieve para proteger a la madre con su sombra.